Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita saat ini sedang berada di taman syurga di atas muka bumi yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u." Bila kamu melewati taman-taman syurga di atas muka bumi, masuklah taman-taman syurga itu. Ketika Nabi ditanya apa yang Tuhan maksudkan dengan taman-taman syurga di atas muka bumi, Nabi jawab, majlis-majlis ilmu. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat, semakin bertambah ilmu kita, khasnya tentang Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan semakin bersesuaianlah ibadat kita kepada Allah. Cuma satu perkara yang kita dapati dalam masyarakat, masih banyak lagi yang kurang memahami makna ibadat. Ibadat dalam anggapan dan persepsi mereka biasanya terbatas kepada salat, puasa, zakat, haji. Padahal sebenarnya yang dimaksudkan ibadat sebagai matlamat hidup kita dicipta oleh Allah adalah sangat luas. Tak dengar. Padahal ibadat yang menjadi tujuan utama Allah mencipta kita mempunyai makna yang sangat luas, bukan setakat salat, puasa, zakat, haji. Ibadat terbagi dua, ada namanya ibadat am dan ada pula ibadat khas. Masih belum clear? Ibu-ibu, masih belum? InsyaAllah. Mungkin ada mic atas, mic bawah, mic dalam. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam ayat yang cukup popular, menyebut matlamat manusia dan jin dicipta. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Dan aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat kepadaku. Lalu kata ulama tafsir, ibadat sebagai tujuan matlamat, maksud Allah cipta jin dan manusia adalah ibadat am, bukan ibadat khas. Apa yang dimaksudkan dengan ibadat am dan ibadat khas? Ibadat am sebagaimana yang didefinisikan oleh Imam Ibn Taymiyah, tolong ikuti, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullah wa yarda minal aqwal wal af'al az-zahira wal batinah. Segala bentuk kegiatan atau aktiviti manusia, segala bentuk aktiviti dan kegiatan manusia
selagi mengharap reda dan kasih Allah, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan, yang zahir nampak atau yang ada dalam hati, semuanya ibadat. Termasuk tak kita attend kelas? Termasuk tak suami pagi-pagi keluar rumah mencari rezeki halal untuk menyara keluarga? Masuk tak? Semua bentuk aktiviti. Adapun ibadat khas, iaitu ibadat-ibadat yang disebut oleh Nabi secara khusus, terutama yang tertera di dalam rukun Islam. Termasuk tak salat, puasa, zakat, haji? Termasuk tak umrah, nazar, doa, sedekah? Masuk. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan bila disebut ibadat am, termasuk di dalamnya ibadat khas? Betul tak? Sebab ibadat khas juga adalah aktiviti. Tetapi bila disebut ibadat khas, tidak termasuk atau belum tentu termasuk ibadat am. Boleh faham? Dari sudut lain, kurang dekat tu. Dari sudut lain, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terima kasih Datuk. Datuk banyak pengalaman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Bila disebut ibadat khas termasuk tak ke dalam ibadat am? Tapi bila disebut ibadat am, bila disebut ibadat am, termasuk tak di dalamnya ibadat khas? Bila disebut ibadat khas, tidak termasuk ibadat am. Dari sudut lain pula, yang Nabi SAW bimbing umatnya secara khusus dan bersifat terperinci dan detail, itu terbatas kepada ibadat-ibadat khas. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok aku salat. Kita perlu tak tunduk dan patuh sebagaimana cara yang Nabi tetapkan? Perlu tak? Khudhu anni manasikakum. Ambillah hanya daripadaku manasik hajimu. Orang dari Asia Tenggara miqatnya dari mana? Orang Mesir miqatnya dari mana? Tertakluk. Melontar jamarat 7 batu, tawaf 7 pusingan, wukuf di Arafah 9 Zulhijjah bermula tergelincir matahari. Perlu tak? Termasuk tak bilangan rakaat setiap salat fardu? Nabi sebut secara detail. Tapi cara am atau ibadat am, Nabi tidak sebut secara detail. Begitu juga dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya menyuruh bila terjadi transaksi jual beli yang mustahak, mesti ada saling reda meredai. Yang kedua, tidak ada unsur riba. Dan yang ketiga, tidak ada unsur eksploitasi, pemerasan. Tentang cara, boleh tak kita buat cara baru yang tak ada di zaman Nabi? Jual beli online hari ini, masukkan di mesin tertentu beberapa shilling, tekan keluar Pepsi. Ada tak di zaman Nabi? Maknanya tidak diatur secara detail. Sekarang faham beza ibadat am, ibadat khas? Faham? Kalau dah faham, Ustaz tak tanya. Ayat yang kita bacakan tadi, aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali supaya mereka beribadat kepadaku. Ibadat am atau khas? Am atau khas? Am. Kita tadi dah sebut, bila disebut am, termasuk di dalamnya khas.
Bila disebut khas, tak termasuk am. Bila kita katakan matlamat hidup kita ibadat khas, tak ada guna datang ke majlis ilmu. Tidak ada guna pergi keluar rumah mencari rezeki untuk menyara. Padahal itu termasuk tak ibadat am? Betul tak? Itu maksud Ustaz. Boleh faham insya-Allah. Hadirin dan hadirat, bila ditinjau dari sudut lain pula, ibadat terbagi 4. Ini pelajaran kita pada hari ini. Tapi sebelum sampai ke peringkat itu, kita lihat dulu, sila buka muka surat 135, makna ibadat dan jenis-jenisnya. Kalau di dalam penjelasan di atas, kita dituntut menumpukan segala ibadat kita hanya kepada Allah. Karena demikianlah yang diperintah, karena demikianlah yang dikehendaki oleh tauhid uluhiyah atau tauhid ibadah. Ustaz ingatkan balik supaya sempurna pemahaman kita tentang mentauhidkan Allah. Mentauhidkan Allah ada berapa jenis? Pada asalnya 2. Pada asalnya 2. Kalau belum dengar, catat. Kata Imam Ibnul Qayyim, pada asasnya tauhid kepada Allah terbagi 2. Tolong ikuti. Tauhidul ma'rifah. Tauhidul ma'rifah. Tauhidul maqsud. Okey, Ustaz jelaskan dulu. Tauhidul ma'rifah maknanya tauhid pengenalan. Apa makna ma'rifah? Mengenal. Mengenal siapa? Mengenal Allah. Tauhidul maqsud iaitu tauhid yang menjadi maksud, yang menjadi tujuan, yang menjadi matlamat kita dicipta oleh Allah. Dah faham yang itu? Tauhid pada garis besarnya terbagi berapa? 2. Nah, di dalam tauhidul ma'rifah, apa makna ma'rifah tadi? Tauhid pengenalan. Dibagi lagi tauhidul pengenalan ini, tauhidul ma'rifah kepada 2. Tolong ikuti. Tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat. Hadirin dan hadirat, untuk mengenal Allah, kita perlu tak mengetahui perbuatan-perbuatan Allah? Perlu tak? Allah Maha Mencipta, Allah menghidupkan, Allah mematikan, Allah menurunkan hujan, Allah mentadbir alam ini. Betul tak semua itu adalah perbuatan-perbuatan Allah? Hadirin dan hadirat, bila kita mengesahkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya, tauhid itu dinamakan tauhid apa? Tauhidur rububiyah. Betul tak tauhidur rububiyah dia adalah cabang dari tauhidul ma'rifah? Yes. Dan untuk mengenal Allah, kita perlu tak tahu nama-nama dan sifat-sifat Allah? Al-Asma'ul Husna, perlu tak? Nah, dari sudut itu pula, cabang kedua tauhidul ma'rifah adalah tauhid asma wa sifat. Boleh faham? Adapun tauhidul maqsud, tauhid yang menjadi tujuan atau matlamat kita dicipta oleh Allah, tauhid satu saja. Tauhid apa namanya? Tauhid uluhiyah, yaitu hanya dia saja yang kita sembah, tidak yang lain. Hanya kepadanya saja kita beribadat, tidak kepada lain. Oleh sebab itu, tauhid uluhiyah dipanggil juga dengan tauhidul ibadah. Hadirin dan hadirat masih ingat? Ada 2 lagi nama lain untuk tauhidul uluhiyah. Yang keduanya tauhidul ibadah. Apa dia yang ketiga? Nama tauhid tersebut. Tauhidul matlub. Tolong ikuti. Matlub maknanya yang dituntut.
Talaba menuntut. Dalam bahasa Arab, satu kata dia boleh menjadi berpuluh-puluh kata dengan makna yang berbeza. Syariba, minum, telah minum. Yashrabu, sedang atau akan minum. Ishrab, minumlah. Syaribun, orang yang minum. Mau contoh? Bismillah. Yang diminum masyrub. Masyrub. Orang kita pernah sebut tak syurbat? Syurbat, minuman. Masyrub yang diminum, bukan masyrul. Ini depan ustaz namanya masyrul. Masrul. Masyrub yang diminum, syarib yang meminum. Subjek syarib, tapi kalau objek adalah masyrub. Tauhidul matlub, talaba menuntut. Talib dalam bahasa Arab maknanya student. Betul tak bahasa kita student itu penuntut? Orang yang menuntut. Matlub apa maknanya? Yang dituntut. Betul tak yang paling dituntut dalam hidup manusia adalah beribadat pada Allah? Betul tak? Dari sudut itu dia dipanggil tauhid yang dituntut atau tauhidul matlub. Setuju tak hadirin dan hadirat? Tauhid jenis inilah yang tidak ada pada orang kafir non-Muslim. Mereka ada tauhid rububiyah. Mereka percaya tak pencipta langit, bumi, penurun hujan, pentadbir alam adalah Allah? Dari sudut itu maknanya mereka memiliki tauhid rububiyah. Mereka percaya tak Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Hidup? Itu namanya tauhid asma wa sifat. Tetapi tauhid yang dituntut, tauhidul matlub, tauhidul ma'rifah, tauhidul maksud, tauhidul ibadah tidak ada pada orang kafir. Tauhid jenis ketiga inilah yang paling utama, pembeza Muslim dengan non-Muslim. Ustaz ulang sekali lagi. Tauhid terbagi berapa? Pada asasnya, yang pertama tauhidul ma'rifah, yang kedua tauhidul maksud. Tauhidul ma'rifah maknanya tauhid pengenalan. Di dalam tauhidul ma'rifah ada dua jenis tauhid, yaitu tauhid rububiyah dan tauhid asma wa sifat. Tauhidul yang dituntut, tauhidul matlub atau tauhidul maksud, yang menjadi maksud atau tujuan kita dicipta. Tauhid apa namanya? Tauhid uluhiyah atau nama lainnya tauhidul ibadah. Nah, kita sekarang jumpa perkataan ibadah. Kalau kita dituntut agar beribadat hanya kepada Allah, timbul pertanyaan, ibadat ada berapa macam? Boleh faham? Dia bertitik tolak dari situ. Kalau ustaz tanya kepada hadirin sekalian, pembahasan tentang ada berapa jenis ibadat, penting tak? Penting tak? Sebab dia pembahasan yang paling dituntut. Tauhidul maksud, tauhid uluhiyah, tauhidul ibadat. Oleh sebab itu adalah sangat salah bila ada umat manusia sampai tak tahu pembahagian ini. Oleh sebab itu bapa-bapa dan ibu-ibu, walaupun kita barangkali biasa dengar, anggap sajalah ini pengulangan karena dia sangat penting. Betul tak? Sangat mustahak. Hidup kita di akhirat, bahagia atau menderita, sangat tergantung sebagaimana kepahaman kita terhadap tauhid jenis ini, tauhid ibadat. Oleh sebab itu jenis-jenis ibadat kita perlu tak mengetahui. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau di dalam penjelasan di atas kita dituntut menumpukan segala ibadat hanya pada Allah, karena demikianlah yang dikehendaki oleh tauhid uluhiyah atau tauhid ibadat.
Ini sesuai dengan firman Allah. Tolong ikuti sekali lagi. Ini ayat lain lagi, Al-Bayyinah ayat 5. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin hunafa. Dan mereka tidak disuruh kecuali supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama yang lurus. Hunafa, walaupun terjemahannya menjalan agama yang lurus, dia lebih cenderung pada makna asal tanpa syirik. Menyembah Allah yang Maha Esa, Hunafa maknanya apa? Tanpa dicampuri syirik walau sedikit. Itu makna Hunafa. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu sekalian, kalau kita selama ini tahu penduduk Mekah di zaman Nabi beza dengan penduduk Madinah. Penduduk Madinah terdiri daripada kafir. Kafir apa? Mekah musyrikin. Sedangkan Madinah pula terdiri daripada ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Tapi jangan lupa, selain penduduk Mekah terdiri dari musyrikin penyembah berhala, ada sekelompok daripada orang-orang Mekah yang beragama Hunafa. Agama Hunafa adalah agama yang ikut Nabi Ibrahim. Hadirin dan hadirat, doa wajjahtu wajhiya itu adalah doa Nabi Ibrahim. Wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan. Kalau singular hanif, pluralnya Hunafa. Hanifnya Ibrahim ini, Ibrahim tak terlibat dan paling anti dengan syirik. Betul tak? Hatta bapaknya sendiri beliau lawan karena bapaknya pembuat patung untuk disembah oleh kaum. Hanya saja penduduk Mekah yang mendakwa mereka adalah pengikut Nabi Ibrahim dipanggil Hunafa. Mereka telah selewengkan ajaran Ibrahim yang sebenarnya. Kalau sampai menyembah berhala, betul tak itu bercanggah dengan ajaran Ibrahim? Yes. Tetapi karena banyaknya jenis-jenis ibadat, mereka tidak disuruh kecuali agar beribadat hanya kepada Allah. Nah, kalaulah itu matlamat kita dicipta oleh Allah, ternyata ibadat banyak tak jenisnya? Banyak. Yang kadang-kadang terjadi kekeliruan pada sesetengah manusia, sehingga tanpa mereka sadari, mereka telah menunjukkan ibadat mereka kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kekeliruan inilah kita coba untuk memberi pencerahan. Ibadat-ibadat pada garis besarnya dapat dibagi kepada 4 bahagian. Tolong ikuti: ibadatul qalbi, ibadatul lisan, ibadatul badan, ibadatul mal. Jadi semuanya ada berapa? 4. Keempat-empat jenis ibadat di atas mestilah ditujukan hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa sebab mesti ditujukan kepada Allah? Sebab kesemuanya 4 itu adalah termasuk jenis apa? Ibadat. Cuma bila ibadat itu dilakukan oleh lisan, namanya ibadat lidah. Bila ibadat itu dilakukan oleh badan, namanya ibadat badan. Bila ibadat itu dilakukan oleh hati, namanya ibadat hati. Begitu seterusnya.
Kita tidak dibenarkan memalingkan walau satu jenis daripada jenis-jenis ibadat tersebut kepada selainnya. Bila dipaling saja ibadat-ibadat yang 4 itu kepada selain Allah, maka orang tersebut sudah terlibat dengan dosa apa namanya? Syirik. Apa makna syirik? Menyekutukan Allah dalam beribadat. Nah, kita terus saja kepada pembahasan. Yang pertama sekali, ibadat hati. Bila disebut secara jamak, tolong ikuti, dia dipanggil al-ibadatul qalbiyah. Ibadat jenis ini sumbernya adalah hati. Ibadat jenis ini sumbernya adalah hati. Ia merupakan jenis ibadat yang paling penting dan dianggap sebagai asas bagi ibadat-ibadat lain. Di antara contoh ibadat hati ialah, tolong ikuti, al-mahabbah. Al-mahabbah maknanya cinta. Macam mana Ustaz? Kalau cinta itu ibadat, dan ibadat pula tidak boleh ditujukan kepada selain Allah, apa hukum Ustaz bila kita cinta kepada ibu bapa, bila kita cinta kepada anak, bila kita cinta kepada suami atau kepada isteri? Rosak tak? Ini yang akan kita jawab nanti insya-Allah. Sebab cinta itu sendiri ada beberapa jenis. Ya, ada yang boleh merosakkan tauhid dan ada yang tidak merosakkan tauhid. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz ingin ingatkan balik bahawa kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut oleh Allah dalam Al-Quran ayat 143 dari surat Al-Baqarah sebagai ummatan wasata. Tolong ikuti. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Demikianlah kami jadikan bagimu, demikianlah kami jadikan kamu sebagai umat wasata, supaya kamu menjadi saksi untuk seluruh manusia dan supaya Rasul menjadi saksi ke atas kamu. Sedikit penjelasan. Apa maknanya supaya kamu umat Muhammad menjadi saksi bagi umat manusia? Sebab nanti semua umat dan semua rasul ketika diperiksa oleh Allah, disoal oleh Allah, semua mereka minta supaya Muhammad dan umatnya jadi saksi ke atas mereka. Masih ingat? Kalau boleh belum ingat atau lupa, Ustaz ulang sedikit. Mula-mula manusia yang ditanya adalah Nuh. Allah tanya, ya Nuh, hal balaghta risalati? Apakah engkau sudah sampaikan pesan-pesanku kepada umatmu? Nuh jawab, na'am, engkau maha tahu. Aku telah sampaikan pesan-pesanmu kepada umatku. Lalu Allah bertanya kepada umat Nuh, hal balaghakum, apakah dia Nuh telah menyampaikan risalahku kepadamu wahai umat Nuh? Umat Nuh menjawab, ma ja'ana ahadun, tak ada seorang pun yang datang memberi tahu kehendakmu kepada kami. Mereka coba berbohong tak? Okey. Begitu hadisnya, hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Allah tahu tak mereka berbohong? Lalu Allah tanya balik kepada Nuh, ya Nuh, siapa engkau mahu aku panggil supaya menjadi saksi bagi pihakmu? Nuh langsung minta, tolong panggil Muhammad dan umatnya. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya
menjawab, Nuh memang telah menyampaikan risalahmu kepada umatnya ya Rabb. Hadirin dan hadirat kolom komen ulama hadis, dari mana Nabi Muhammad dan umatnya begitu confident, yakin Nuh telah menyampaikan risalahnya? Karena semua kisah itu ada dalam Quran. Betul tak apa yang ada dalam Quran tak ada yang boleh diragukan? Walaupun kita tak sezaman. Cuma kalau Ustaz boleh komen, yang dapat memberi penyaksian itu hanya yang belajar tafsir. Yang belajar tajwid tak boleh, sebab tak faham. Hanya boleh baca saja. Betul tak untuk memberi penyaksian mesti ada ilmu? Hadirin dan hadirat, jangan lupa dalam buku ini pada peringkat awal Ustaz dah sebut, asyhadu maknanya apa? Aku bersaksi. Ada 5 makna asyhadu dalam bahasa Arab. Satu di antaranya yang paling ketara, asyhadu dengan makna a'lamu. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa seseorang adalah saksi palsu bila dia berani untuk memberi saksi di dalam mahkamah, andai kata yang dia persaksikan itu dia sendiri tak tahu, sekedar nak tolong kawan saja? Ada kaitan tak penyaksian dengan ilmu? Dia mestilah beritahu kepada hakim di dalam mahkamah terhadap apa yang dia tahu. Kalau dia tidak tahu, sekedar hendak membantu kawan, kan akhirnya dia menjadi saksi palsu. Ada kaitan tak saksi dengan ilmu? Macam mana hendak menjadi saksi di hadapan Allah nanti untuk menyatakan kebenaran Nuh bila dia sendiri tak faham Al-Quran? Boleh faham maksud Ustaz? Begitulah seterusnya, ditanya Nabi Ibrahim, ditanya umat Ibrahim, siapa yang akan diminta oleh semua rasul untuk jadi saksi? Umat Muhammad. Dan bahagian akhirnya, dan engkau hai Muhammad menjadi saksi bagi umatmu. Itu sebabnya dalam ibadat-ibadat khusus, salat, puasa, zakat, haji, betul tak kita perlu ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sebab Allah sebagai hakim di dalam mahkamah akan panggil siapa untuk jadi saksi bagi setiap umat? Rasul masing-masing. Umat akhir zaman adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, cara kita naik haji, tawaf, sa'i, wukuf di Arafah, semua mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, apa yang Ustaz maksudkan? Tolong ulang sekali lagi. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Demikianlah kami jadikan kamu hai umat Muhammad sebagai umat pertengahan, wasata. Wasata dengan makna apa? Dengan makna apa? Pertengahan. Hadirin dan hadirat, pertengahan untuk makna wasata. Itu sebabnya mengapa Middle East dipanggil Syirqul Awsat. Syirq itu timur, Awsat itu dari wasat, timur tengah terjemahannya. Wasata dengan makna pertengahan itu terjemahan. Nah, sekarang yang Ustaz ingin tanya, apa tafsiran wasata? Yes, tolong ikuti, betul doktor, tolong ikuti, adlun wa khiyar. Wasata pertengahan terjemahannya dengan makna umat yang adil lagi pilihan. Bapak-bapak dan ibu-ibu, apa makna adil? Maaf, apa lawan adil? Zalim. Apa makna adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Letak ketayap di kepala, adil. Kalau ketayap letakkan di kaki, memang zalim. Letak sepatu di kaki, itu adil. Tapi meletakkan sepatu di atas kepala, zalim. Kalau begitu, kalaulah adil meletakkan sesuatu pada tempatnya, tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya, dipanggil zalim. Nah, berbalik kepada persoalan, Ustaz tadi katakan bahawa cinta itu ibadat.
Dan ibadat mesti ditujukan pada Allah sahaja. Bila tidak kepada Allah ditujukan cinta tersebut, syirik hukumnya. Kita kata tunggu dulu, jawablah dengan adil. Nah, bila dengan adil, hadirin dan hadirat, contoh mudah. Salat fardu zuhur, asar, maghrib, isya. Betul tak salah satu rukunnya adalah qiyam? Betul tak? Tapi akan lebih adil. Hukum asalnya azimah adalah rukun. Tetapi bagi yang uzur, dia boleh salat duduk untuk ambil rukhsah. Betul tak? Maknanya kita letakkan sesuatu pada tempatnya. Faham makna azimah? Hukum asal. Hukum asal, betul tak uduk sebelum salat? Sah tak salat tanpa uduk? Apa hukum uduk? Syarat sah. Bila air tidak ada, boleh tak diganti dengan tayamum? Nah, namanya jawaban kita adalah adil bila kita letakkan sesuatu pada tempatnya. Untuk orang yang paralyzed, orang yang baru aksiden, boleh tak dia salat dalam keadaan duduk? Bagi tak mampu duduk, boleh tak baring? Betul tak menjadi syarat sah salat mesti menghadap kiblat? Boleh tak salat bagi orang yang tidak tahu arah kiblat kemana saja dia menghadap? Maksud Ustaz itu dia adil. Jadi berbalik kepada hukum, memang cinta atau al-mahabbah salah satu jenis ibadat. Dan setiap ibadat mesti ditujukan hanya kepada Allah. Bila ibadat yang sepatutnya kepada Allah ditujukan kepada selainnya, hukumnya syirik. Akan menjadi lebih adil bila kita katakan, bila cinta itu namanya cinta karena Allah, dia tidak membawa kepada syirik. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kita disuruh tak mencintai ibu bapa? Betul tak mencintai ibu bapa memang disuruh oleh Allah? Itu namanya cinta karena Allah. Karena Allah yang suruh. Cinta juga namanya kepada ibu bapa. Mengapa kita addresskan cinta kita kepada ibu bapa? Ibu bapa kan bukan Allah. Nah, adilnya cinta itu sendiri kita kena bagi. Baru namanya adil. Cuma hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan seseorang tidak akan dapat berlaku adil kalau dia kurang ilmu? Betul tak? Seseorang tidak akan dapat berlaku adil apabila dia itu sendiri tidak ada ilmu atau kurang ilmu. Baik, kita teruskan. Contoh pertama, ibadat hati adalah cinta. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah 165. Tolong ikuti. Wa minan nasi may yattakhizu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Dan di antara manusia ada orang-orang yang menyembah tandingan-tandingan selain Allah. Tandingan di sini dengan makna sekutu-sekutu ya. Mereka mencintainya sebagaimana mereka mencintai Allah. Berkata Ibnul Qayyim ketika beliau menafsirkan maksud ayat di atas, bahwa Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan, Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan barang siapa yang mencintai sesuatu selain Allah sebagaimana ia mencintai Allah, maka ia termasuk ke dalam orang yang telah menyekutukan Allah. Boleh tak dengan kata lain, ia telah berbuat syirik karena ia telah mengambil tandingan-tandingan selain daripada Allah. Mengambil tandingan di sini adalah dalam hal cinta, bukan mengambil tandingan dalam perkara menciptaan atau rububiyah Allah. Boleh faham tak? Kalau ada yang mengatakan selain
alam ini dicipta oleh Allah, ada selain Allah yang juga turut mencipta alam ini. Itu namanya syirik rububiyah. Sebab itu masalah penciptaan. Ustaz buat contoh yang orang Melayu banyak terlibat dalam hal ini. Kononnya pawang boleh alihkan hujan, menurunkan hujan ke mana mau diturunkan itu adalah kerja siapa? Oleh sebab itu bila kita bagi dan berikan kuasa menurunkan dan tidak menurunkan hujan kepada pawang, syirik tak? Syirik apa namanya? Cinta atau rububiyah? Rububiyah. Tanpa kita sadari. Cuma dalam ayat tadi Allah menyebutkan mereka mencintai selain Allah sebagaimana mereka cintai Allah. Itu termasuk syirik apa? Tolong ikuti, syirkul mahabbah. Ini dia al-mahabbah, maknanya syirik cinta. Sepatutnya betul tak cinta mesti ditujukan pada Allah. Mengapa awak tujukan kepada selain Allah? Barangkali tidak banyak manusia yang terlibat dengan jenis-jenis syirik yang lain, tetapi sangat banyak manusia yang telah terjerumus ke dalam syirik cinta. Coba perhatikan dengan teliti kehendak ayat di bawah ini. Tolong ikuti. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakanlah jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku, niscaya Allah akan mencintaimu dan akan mengampuni dosa-dosamu. Ayat ini menyatakan dengan jelas bahawa tanda cinta seseorang pada Allah ialah ia mesti mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hawa nafsunya hendaklah senantiasa disesuaikan dengan ajaran yang dibawa oleh baginda. Dan selanjutnya Allah menjanjikan kepada mereka yang telah memenuhi syarat di atas bahawa Allah akan mencintai dan akan mengampuni dosa-dosa mereka. Sedikit Ustaz ulas ayat ini. Hadirin dan hadirat, asbabun nuzul mengapa ayat ini diturunkan adalah karena sikap ahli kitab Yahudi dan Nasrani di Madinah. Apa kata Yahudi dan Nasrani di Madinah? Ya Muhammad, kamu kira kamu sajakah yang cintakan Allah? Kami juga cintakan Allah. Kata siapa? Ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Tapi pada masa yang sama mereka tidak mau ikut syariat atau ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mendakwa cintakan Allah tapi Nabi Muhammad tidak mau diikuti. Maka turun ayat ini. Katakan pada mereka, hai Muhammad, Yahudi dan Nasrani itu, sekiranya kamu benar-benar cintakan Allah, kamu mesti ikut aku, dan dengan mengikuti aku baru kamu layak mendapat kasih sayang Allah, cinta Allah dan ampunan dari Allah. Maknanya hadirin dan hadirat, untuk mendapat cinta dan ampunan dari Allah, mengikuti syariat Nabi Muhammad betul tak menjadi syarat? Betul tak? Satu pertanyaan, bapak-bapak dan ibu-ibu, ayat ini khas untuk Yahudi Nasrani saja ke atau am? Termasuk kita tak? Ini sesuai dengan kaedah utama dalam ilmu tafsir. Tolong ikuti, al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Quran adalah seumum lafaznya, ia bukan karenanya ayat itu, ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Ustaz ulang, segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya, ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan.
Ayat itu diturunkan sempena sikap siapa tadi? Yahudi dan Nasrani. Apakah khas untuk mereka? Tidak. Termasuk kita tak? Mendakwa kasihkan Allah, kasihkan Allah, tapi sunnah Nabi diperlekeh. Jangan harap akan dapat ampunan dan kasih sayang Allah. Bapa-bapa dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, ayat ini menyatakan dengan jelas bahawa tanda cinta seseorang pada Allah ialah mesti mengikuti Rasulullah. Okey, cinta adalah asas bagi segala jenis ibadat. Karena ibadat tidak akan sah kecuali disertai dengan cinta dan keredaan yang sempurna. Oleh itu Islam melarang umatnya menyamakan cintanya kepada seseorang dengan cintanya kepada Allah. Tetapi berbeza halnya dengan cinta seseorang kepada sesama makhluk karena mematuhi kehendak Allah. Cinta jenis ini tidak merosakkan tauhid. Hadirin dan hadirat, kita disuruh tak agar mencintai Rasulullah? Mencintai Rasulullah syirik tak hukumnya? Apa sebab tidak? Karena mencintai Rasulullah Allah yang suruh. Boleh faham ha? Ini yang Ustaz kata cinta karena Allah. Setuju tak kalau Ustaz katakan kita mencintai Rasulullah karena Allah? Kita mencintai ibu bapa karena Allah? Kita mencintai anak-anak karena Allah yang suruh? Yes. Cinta-cinta jenis itu tu boleh tak merosakkan akidah atau justru menyempurnakan iman kita? Yang kedua, betul tak? Semakin sempurna iman kita. Bahkan boleh menyempurnakan tauhid seseorang. Ustaz buat contoh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Reda Allah padamu sangat tergantung pada reda ibu bapakmu padamu. Murka Allah padamu sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu padamu." Ada tak kaitannya? Sayangnya, cintanya kita kepada ibu bapa itu adalah syarat utama untuk mendapat kasih sayang Allah. Yes. Justru jika sebalik durhaka, jangan harap akan dapat kasih sayang Allah. Ini karena di antara tanda kesempurnaan cinta seseorang pada Allah ialah ia mencintai seseorang yang dicintai oleh Allah dan ia membenci seseorang yang dibenci oleh Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Sebenarnya bahagian akhir ini adalah hadis Nabi. Tidak sempurna iman seseorang sehingga ia mencintai siapa yang Allah cintai, sehingga ia membenci siapa yang Allah benci. Hadirin dan hadirat, Allah cinta tak kepada Nabi Muhammad dan orang-orang yang bertakwa? Cinta tak? Barulah sempurna iman kita bila kita mencintai mereka. Allah Subhanahu Wa Taala benci tak pada orang kafir dan penyebar syirik, bid'ah dan khurafat. Oleh sebab itu, ingin sempurna iman, jangan sayangi penyebar bid'ah dan pembuat syirik. Jangan sayangi. Bila kita sayang jadi terbalik. Hadirin dan hadirat, wujud tak di dalam masyarakat mereka lebih cinta kepada orang kafir dari sesama Muslim? Ada tak? Bayangkanlah betapa rosaknya iman mereka. Sedangkan Allah berfirman dalam surat Al-Hujurat ayat 10, tolong ikuti, innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Apa makna ikhwah? Saudara? Yes, terima kasih Kak. Tambah kandung. Bahasa Arab ikhwatun, saudara kandung, dia berbeza dengan ikhwan. Plural untuk brother, English hanya tambah s, brothers. Bahasa Melayu pula untuk jadikan plural ulang 2 kali. Arab tidak.
Akhun, brother, satu, singular. Kalau saudara sekampung, satu suku, satu bangsa, namanya ikhwan. Tapi kalau dia bersaudara, adik-beradik, bapa dan mak yang sama, dipanggil ikhwatun. Bila ditanya, mengapa Ustaz Allah gunakan innamal mu'minuna ikhwah? Sesungguhnya orang yang beriman tak kira apa suku bangsa, mereka macam adik-beradik kandung sebapa dan seibu. Maknanya dekat tak? Tak kira dia Muslim South Africa, dia Muslim India, dia Muslim Myanmar, dia Muslim Jepun dengan Muslim Malaysia, macam adik-beradik satu bapa satu ibu. Boleh faham maksud Ustaz? Begitu Allah ikat maknanya iman ini dengan persaudaraan. Betul tak begitu erat? Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, atas dasar inilah maka tidak sempurna iman seseorang sehingga cintanya kepada Allah dan Rasulnya melebihi dari cintanya kepada anaknya, ibu bapaknya, tok gurunya dan semua manusia lain. Dan kesan daripada cinta beginilah, maka orang tersebut akan lebih mengutamakan kehendak dan hukum hakam Allah dan Rasulullah di dalam hidupnya, mengatasi segala kehendak dan hukum hakam siapapun juga. Hadirin dan hadirat, dalam hal ini ikutilah imam kita, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Ustaz bukan ta'assub Syafi'i, tapi Ustaz suka dengan beliau. Apa kata beliau? Antara lain, bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak ke tembok pendapatku, ambil hadis yang sahih. Betul tak? Menunjukkan beliau faham tak bahawa yang maksum hanya Rasulullah. Beliau tahu tak yang beliau sendiri ada kemungkinan buat kekeliruan dan kesalahan. Betul tak dengan statement itu? Dan begitu lapang dada beliau dan bertolak ansur. Apa kata beliau dalam ucapannya yang lain? Tolong ikuti. Ra'yi ala sawab yahtamilul khata' wa ra'yu ghairi alal khata' yahtamilus sawab. Pendapatku benar, tapi ada kebarangkalian salah. Pendapat selainku salah, tapi ada kemungkinan juga benar. Cantik tak? Maknanya tak pernah declare pendapat akulah yang paling betul. Syafi'i rahimahullah. Jika pendapatku bercanggah dengan Quran dan Sunnah, aku dengan ini mengisytiharkan ingin merujuk kepada Quran dan Sunnah walaupun aku telah wafat. Sampai begitu, walaupun telah wafat. Barangkali semasa hidupnya tak terkesan yang pendapat beliau itu tak kuat. Lalu setelah dikaji-kaji oleh para ulama akhir zaman, ternyata pandangan Syafi'i kurang kuat. Nabi Imam Syafi'i telah minta supaya itu dirubah. Wujud tak hari ini orang yang terlalu fanatik semuanya Syafi'i? Sebenarnya mereka bukan ikut Syafi'i, lebih kepada ikut hawa nafsu. Kita disuruh tak oleh Allah untuk mengambil pilihan yang terbaik. Dengar semua pandangan, tapi untuk diikuti mesti ikut yang paling. Apa makna ikut paling baik? Ikut hujah yang paling, hujah atau dalil yang lebih kuat. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, ringkasnya kita mesti dapat membezakan di antara cinta karena Allah. Tolong ikuti, al-mahabbatu fillah, dan cinta bersama Allah, al-mahabbatu ma'allah. Apa bezanya Ustaz? Al-mahabbatu fillah, cinta karena Allah, dengan al-mahabbatu ma'allah, cinta bersama Allah. Oh, dia mempunyai makna yang sangat berbeza. Hadirin dan hadirat, untuk pengetahuan bahasa, untuk pengetahuan kita, bahasa Arab dia dekat dengan bahasa Inggeris dari sudut penggunaan bahasa.
Kalau dalam English look, L-O-O-K, maknanya kan sangat tergantung dengan tambahannya look at. Betul tak beza dengan look down? Beza tak dengan look after? Minta maaf Ustaz, bukan nak mengajar. Maksud Ustaz, betul lah, bahasa Arab juga macam itu. Bila yang menyambung to be-nya beza, dia akan jadi beza. Kadang-kadang macam siang dan malam. Umpamanya Ustaz katakan kepada Budi, ana arghabu fika, ana arghabu fika, aku suka pada kamu. Tapi kalau digunakan bahasa yang sama, arghabu anka, aku benci padamu. Fi, to be-nya dengan an, to be-nya macam siang dan malam bezanya. Arghabu sama. Boleh faham maksudnya? Ustaz tidak sebut tadi al-mahabbatu fillah lain, al-mahabbatu ma'allah lain. Al-mahabbatu fillah itu terpuji, cinta karena Allah, macam kita cinta kepada orang-orang alim yang ikhlas, Rasulullah, wali-wali Allah, dia termasuk al-mahabbatu fillah. Tapi bila kita cinta kepada wali-wali tertentu yang beranggapan ibadat kita, doa kita tak akan dikabulkan Allah kalau kita tidak mention nama-nama mereka dalam doa, Wali Songo umpamanya, Syekh Abdul Qadir Jailani umpamanya, Abuya Asy'ari umpamanya, Arqam, lalu berdoa, kita rasa tak sempurna doa kepada Allah kalau kita tak mention nama-nama mereka. Ini namanya cinta ma Allah, cinta bersama Allah. Boleh faham? Dia boleh tak bawa syirik? Yes. Hadirin dan hadirat, cinta karena Allah dapat membawa kepada kesempurnaan tauhid, sedangkan cinta bersama Allah dapat membawa kepada syirik. Ingin mendapat penjelasan lanjut, mungkin boleh baca buku Ustaz Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, tentang cinta lebih jauh dibahas. Kalau Ustaz boleh tambah satu lagi, juga tidak merosak akidah bila kita terlibat dengan apa yang disebut dengan cinta fitrah. Cinta fitrah. Hadirin dan hadirat, betul tak fitrah naluri semula jadi kita ni cinta barangan milik kita? Jangankan kereta, kita akan marah bila disimbah asid. Selipar buruk pun yang milik kita dicuri, kita pun marah. Itu namanya cinta fitrah. Betul tak kita sangat marah bila ada orang curi duit kita? Itu namanya cinta fitrah. Cinta fitrah tidak merosakkan akidah asalkan tidak keterlaluan. Boleh faham maksud saya? Orang masuk rumah kita tanpa izin menceroboh, kita marah karena kita sayang keluarga kita, kita sayang. Itu namanya cinta fitrah. Baik, kita berpindah saja kepada ibadat hati yang kedua sebagai contoh, takut. Tolong ikuti al-khauf. Al-khauf. Al-khawf maknanya takut. Takut juga termasuk dalam salah satu jenis ibadat hati. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin." Karena itu janganlah kamu takut kepada mereka, tetapi takutlah hanya kepadaku jika kamu benar-benar orang yang beriman. Lalu Allah Subhanahu wa taala kaitkan takut pada Allah itu dengan iman seseorang. Dan takut termasuk tak jenis ibadat? Masuk tak?
Masuk ibadat jenis apa? Jenis hati. Ini yang Ustaz maksudkan tadi. Setuju tak kalau Ustaz katakan persepsi, anggapan banyak orang kita di Asia Tenggara, bila disebut ibadat mesti ditujukan pada Allah, mereka batasi kadang-kadang sebanyak jari di tangan saja. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, ini saja mesti karena Allah. Takut, tawakal, cinta, mereka tidak masukkan dalam bab ibadat. Ada tak? Bukan ada lagi, banyak yang punya anggapan macam itu. Ini yang Ustaz rasa perlu kita clearkan. Betul tak? Rupanya termasuk cinta adalah ibadat, takut adalah ibadat. Hadirin dan hadirat, ini ayatnya. Takutlah hanya kepadaku jika kamu orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala berfirman selanjutnya. Tolong ikuti. Atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawuh in kuntum mu'minin. Mengapakah kamu takut kepada mereka, padahal Allah yang lebih berhak untuk kamu takuti jika kamu benar-benar orang yang beriman. Ayat-ayat seumpama ini sangat banyak, yang kesemuanya menyatakan bahawa manusia yang paling sempurna imannya ialah mereka yang paling takut pada Allah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kalau Ustaz boleh tambah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti, ra'sul hikmah makhafatullah. Apa makna ra'sun? Kepala. Ra'sul hikmah, kepala hikmah. Hikmah kebijaksanaan. Boleh tak dengan bahasa bebas, klimaks, kemuncak bijaksananya seseorang sangat terletak sampai di mana takutnya dia kepada Allah. Ra'sul hikmah makhafatullah. Kemuncak bijaksananya seseorang adalah sangat terletak sampai di mana rasa takutnya kepada siapa? Oleh sebab itu, minta maaf kalau Ustaz salah, tapi Ustaz yakin pandangan ini benar. Bukan namanya seseorang itu bijaksana walaupun dia presiden, walaupun dia ketua negara. Andai kata buat rakyat suka-suka hati, mentang-mentang askar dia punya, penjara dia punya, mahkamah dia punya, boleh buat suka-suka hati walaupun ada PhD. Apa yang dia boleh buat nanti di depan mahkamah ilahi? Orang bijak ke itu? Bagi Ustaz bukan bijak. Betul tak? Itu sebabnya kata Nabi, orang yang paling bijak ialah orang yang paling banyak ingat pada mati. Yang kedua, orang yang paling banyak bawa bekal untuk hidup sesudah mati. Betul tak? Itu yang bijak. Biar dia kadang-kadang kalah di dunia asal menang di sana. Betul tak? Sementara orang yang kurang bijak, dia kadang-kadang tumpukan untuk kejayaan di dunia saja dan tak kisah apa yang akan berlaku di akhirat. Bagi Ustaz itu bukan orang bijak. Sesuai dengan sabda Nabi, ayul mu'minina aqyas, tahukah kamu siapakah orang yang paling panjang akalnya? Ketika sahabat tak boleh jawab, Nabi explain. Ada dua tanda-tanda orang bijak. Orang yang paling banyak ingat pada mati. Yang kedua, orang yang paling banyak bawa bekal setelah dia hidup sesudah mati. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Jadi balik sekali lagi, kemuncak bijaksananya seseorang ialah takutnya kepada Allah. Itu sebabnya Nabi Muhammad, itu sebabnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah pernah menyebut ada 4 sifat orang yang bertakwa.
Hadirin dan hadirat, betul tak takwa adalah derajat yang paling tinggi dalam Islam? Betul tak? Sehingga dalam Quran senantiasa dikatakan, tolong ikuti, uiddat lil muttaqin. Syurga hanya disediakan untuk orang yang bertakwa sahaja. Allah tidak pernah sebut uiddat lil mu'minin. Syurga disediakan untuk orang yang beriman. Tak. Uiddat lil muslimin, uiddat lil mukhlisin. Tak. Allah senantiasa gunakan uiddat lil muttaqin. Apa kata Sayyidina Ali tentang 4 sifat orang-orang yang bertakwa mesti ada? Tolong ikuti. Al-khawfu bil jalil, wal amal bit tanzil, wal iqna' bil qalil, wal isti'dad li yaumir rahil. Terjemahannya, tanda-tanda utama orang yang bertakwa, pertama sekali, al-khawfu bil jalil. Apa makna al-khawf tadi? Apa makna bil jalil? Bukan takut pada Bukit Jalil. Takut kepada yang maha agung. Jalil kan maha agung. Jalla jalaluh, kan azza wa jalla. Azza itu aziz, jalla itu jalil. Betul tak? Al-Jalil salah satu nama Allah. Al-khawfu bil jalil diletak nomor 1. Baru yang kedua, al-amal bit tanzil. Ciri-ciri orang yang bertakwa kedua, mereka mengamalkan apa yang diturunkan. Apa yang diturunkan dari langit? Al-Quran. Termasuk sunnah Nabi tak? Quran dan sunnah itu dijadikan panduan dalam beramal. Karena takutnya pada Allah, lalu Quran dan sunnah dia ikuti dalam hidup. Yang ketiga, wal iqna' bil qalil. Merasa reda dan berpuas hati jika mendapat rezeki walau sedikit. Jual di pasar malam dapat untung 300, alhamdulillah. Dapat 200, alhamdulillah. Dapat 500, alhamdulillah. Sesekali banjir dapat RM5 saja pun alhamdulillah. Itu maknanya al-iqna' bil qalil. Jangan dapat banyak alhamdulillah, dapat sikit nyumpah-nyumpah. Apalah hari ini, apalagi penjual aiskrim. Ciri orang yang bertakwa ada berapa tadi? Pertama, takut kepada yang maha agung. Yang kedua, mengamalkan apa yang telah diturunkan Quran dan sunnah. Yang ketiga, reda dan berpuas hati terhadap rezeki walaupun sedikit. Dan yang terakhir, senantiasa memperbanyak bekal akhirat. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk itu. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, dari ayat-ayat ini kita dapat mengetahui secara pasti kekeliruan setengah golongan sufi, sufism dan tarikat yang mendakwa bahawa mereka beribadat kepada Allah bukan karena rasa takut kepada neraka dan bukan pula mengharap syurga. Padahal Allah memerintahkan kita agar beribadat dan berdoa kepadanya dengan rasa harap dan takut, mengharap rahmatnya dan takut akan azabnya. Hakikat ini kita boleh lihat dalam surat As-Sajdah ayat 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Lambung mereka jauh dari tempat tidur, yakni orang-orang yang beriman gemar beribadat malam, sedang mereka berdoa pada Tuhannya dengan rasa takut dan harap. Ayat ini menyatakan dengan begitu jelas bahawa di antara sifat doa atau ibadat
Yang disukai oleh Allah ialah jika sekiranya kita ada lakukan dengan rasa takut dan harap. Untuk pengetahuan bapa-bapa dan ibu-ibu, salah seorang ulama dari Mesir memberi kritikan terhadap wali Allah yang bernama Rabi'ah Al-Adawiyah, yang punya pandangan tidak boleh beribadat karena mengharap syurga, tak boleh beribadat karena didorong ingin masuk syurga, tak boleh beribadat karena takut masuk neraka. Pandangan beliau ini dikritik oleh banyak ulama dari Al-Azhar dan ulama-ulama Arab Saudi, sebab statement itu bercanggah dengan ayat ini. Betul tak semua yang Allah kata adalah lebih tepat? Itu sebabnya kalau Ustaz boleh bawa sedikit pandangan Imam Al-Ghazali. Ibadat ada 3 jenis. Bila motif seseorang itu beribadat karena ingin masuk syurga, dapat pahala, namanya ibadatut tujar. Tolong ikuti. Ibadatut tujar. Bila seseorang beribadat karena takut masuk neraka atau disiksa, namanya ibadatul abid. Bila seseorang beribadat kepada Allah karena ingin menyatakan rasa syukurnya pada Allah, namanya ibadatul ahrar. Ibadatul ahrar. Okey. Bila seseorang beribadat kerana ingin masuk syurga atau mendapat pahala, dipanggil ibadat pedagang, ibadat tujar. Tujar plural dari tajir, businessman. Betul tak dalam kepala businessman ingin untung, ingin untung, ingin untung? Betul tak? Bila kita beribadat kerana takut, itu namanya ibadat hamba. Hamba staff, maid, pembantu rumah, apa yang dia buat biasanya takut dimarahi oleh majikan. Nah, bila itu motifnya kita beribadat karena takut, namanya ibadat hamba, ibadatul ibad. Dan apabila seseorang beribadat kerana ingin menyatakan rasa syukur pada Allah terhadap nikmat yang sekian banyak dilimpahkan pada kita, itu namanya ibadatul ahrar. Ahrar maknanya ibadat orang-orang yang merdeka. Dari ketiga-tiga motif tadi, mana motif yang paling tinggi? Ahrar. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau ditanya, "Ya Rasulullah, Tuhan kan telah dijamin masuk syurga. Kalaupun Tuhan ada dosa pada zaman-zaman silam telah diampuni oleh Allah, mengapa Tuhan bila qiyamul lail begitu panjang bacaan Tuhan, panjang berdirinya Tuhan sehingga gemetar kaki Tuhan dan bengkak-bengkak lutut dan tumit Tuhan, bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga?" Coba dengar apa jawaban Nabi singkat. Tolong ikuti. Afala akunu abdan syakura. Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Boleh tak kita singkatkan dari jawaban Nabi itu bahawa Nabi beribadat motifnya kerana ingin menyatakan rasa syukur? Pandangan tersebut dan urutannya dijelaskan oleh Imam Ibnul Qayyim ketika membahas tentang falsafah surat Al-Fatihah. Tolong ikuti. Iyyaka na'bud. Apa maknanya? Hanya kepada Engkau kami beribadat. Tidak sempurna ibadat kecuali jika ada 3 unsur, 3 motif.
Sebagaimana ada 3 ayat sebelum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Betul tak itu lambang syukur? Ibadatmu baru sempurna bila tujuan kamu beribadat karena ingin menyatakan rasa syukur pada Allah. Ar-Rahmanir Rahim, kata beliau, asalnya dari kata rahmat. Syurga adalah rahmat Allah. Tolong ikuti hadis qudsi. Allah berfirman, ya ayyatuhal jannah anti rahmati. Wahai syurga, engkau adalah rahmatku. Oleh sebab itu, motif kedua kita beribadat karena ingin masuk syurga, ingin mendapat rahmat Allah, pahala dari Allah. Dan motif ketiga, Malik Yaumiddin. Bila disebut Malik Yaumiddin, mesti ada rasa takut dan gerun. Kata Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti di dalam tafsirnya Adwaul Bayan, tafsir yang paling elok untuk Malik Yaumiddin, ayat akhir dari surat Al-Infitar. Tolong ikuti. Wa ma adraka ma yaumuddin. Summa ma adraka yaumuddin yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Kemudian tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Lalu Allah sendiri yang jawab. Hari pembalasan ialah suatu hari di mana satu diri tidak boleh bantu diri yang lain sedikit pun. Segala urusan di hari itu hanya terletak di tangan Allah. Timbul tak rasa takut dan gerun? Timbul tak? Oleh sebab itu, ibadat barulah sempurna. Selain ingin menyatakan rasa syukur pada Allah, itu tersirat di dalam Alhamdulillah Rabbil Alamin, mengharap akan syurga dan pahala dari Allah itu diisyaratkan di dalam Ar-Rahman, dan didorong oleh rasa takut akan azab Allah, siksaan Allah, murka Allah, tersirat di dalam Malik Yaumiddin. Baru iyyaka na'bud. Allahu Akbar. Bagi Ustaz itu satu analisa yang cukup cantik. Bila kita salat baca Al-Fatihah, ingat perkara ini. Jadi bercanggah dengan fatwa waliullah wanita Rabi'ah Al-Adawiyah, itu bercanggah dengan ayat-ayat ini. Dan setiap fatwa yang bercanggah dengan ayat Quran dan sunnah Nabi perlu ditolak tak? Kita respect Rabi'ah Al-Adawiyah, tapi dari sudut itu kita tak boleh terima. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, betul tak dalam Quran penuh dengan rahasia-rahasia tersirat? Betul tak? Yang kita perlu kaji dari semasa ke semasa. Bapa-bapa dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, kita teruskan. Tolong ingatkan Ustaz bahagian mana? Nabi Musa. Ya ke? 142. Rasulullah pernah takut, padahal beliau adalah orang yang paling sempurna imannya. Namun Nabi Ibrahim juga pernah takut karena beliau didatangi oleh beberapa orang malaikat dalam bentuk manusia. Dan rasa takut beliau barulah hilang setelah malaikat-malaikat tersebut berkata, janganlah kamu takut. Hadirin dan hadirat, Nabi Musa dan Nabi Harun juga pernah tak merasa takut ketika disuruh oleh Allah agar berdakwah kepada Firaun? Betul tak? Nah, yang takut-takut macam itu tidaklah sampai merosakkan akidah. Nabi Musa juga pernah takut setelah beliau membunuh orang Mesir. Beliau bersembunyi dan akhirnya melarikan diri meninggalkan Mesir dalam ketakutan. Dan beliau juga takut pada mulanya ketika berhadapan dengan tukang sihir, sehingga turun firman Allah, janganlah kamu takut, sesungguhnya engkaulah yang lebih tinggi. Perlu diingatkan di sini ialah jangan sampai rasa takut pada Allah itu melampaui batasan,
sehingga berubah menjadi putus asa, hendaknya rasa takut ini mestilah diimbangi dengan rasa harap, cita-cita dan baik sangka terhadap Allah Azza wa Jalla. Kalau Ustaz boleh tambah sedikit, kalau ingin catat silakan. Takut terbagi dua. Takut terbagi dua. Pertama, takut khurafat. Yang kedua, takut adat. Pertama takut khurafat, yang kedua takut khurafat. Umpamanya menghubung kaitkan bersin di depan pintu ketika akan berangkat ke sini tadi, lalu dihubung kaitkan bersin di depan pintu tidak keluar dengan musibah yang bakal menimpa. Itu dalam ilmu akidah dipanggil apa? Tiarah. Apa namanya? Tolong ikuti sabda Nabi, inna tiarata syirkun. Tiarah adalah syirik. Apa definisi tiarah? Menghubung kaitkan sesuatu peristiwa dengan musibah yang bakal menimpa. Termasuk tak kenan isteri yang hamil terkejut karena suaminya beritahu dia baru saja membunuh monyet, lalu senantiasa dirundung rasa takut, jangan-jangan anak saya nanti berbulu, jangan-jangan anak saya nanti berbulu. Itu namanya tiarah, dan tiarah adalah syirik. Menghubungkan angka-angka tertentu, angka sial seperti angka 13, termasuk tak? Itu semua termasuk ke dalam takut apa? Adat atau khurafat? Khurafat. Nah, apa dia takut adat? Hadirin dan hadirat, apa makna adat? Kebiasaan. Hadirin dan hadirat, kita takut mendekati harimau, biasanya harimau menerkam. Kita takut memegang ular, biasanya ular mematuk. Kita takut bermain-main dengan kalajengking atau lipan, biasanya kalajengking dan lipan menyengat. Takut seperti itu namanya takut adat, dan takut adat tidak merosakkan akidah. Termasuk takut kepada penguasa yang zalim, dia takut adat. Sebab biasanya kita akan dibunuh, ditangkap dan sebagainya. Itu nama termasuk takut fitrah atau takut adat. Sekali lagi, takut terbagi berapa? Dua, iaitu takut khurafat dan takut adat. Nampaknya hadirin dan hadirat, masa tak mengizinkan kita, cukup sampai di sini sebab ada beberapa soalan yang Ustaz perlu jawab. Hadirin dan hadirat, sebelum Ustaz lupa, Ustaz ingin anjurkan pada jemaah, kalau boleh kita sumbang untuk tabung masjid, ya, juga tabung masjid. Sebab alhamdulillah masjid ini telah bermurah hati, kita gunakan tanpa apa-apa bayaran, listrik dan lain-lain, kemudahan. Oleh sebab itu bagus tak kita juga sama-sama bantu. Mungkin di tepi-tepi sana ada tabung masjid. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz, saya ada beberapa soalan. Apa hukumnya bagi seseorang yang meletak kereta di tempat letak kereta, parking lot, tapi tidak membayar fee melalui meter operate machine, ya? Hadirin dan hadirat rahimakumullah, masalah meter parking ini ada macam-macam masalah. Pertama, Ustaz ingin katakan, kerajaan adalah ulil amri. Ulil amri wajib dipatuhi.
selagi ia tidak bercanggah dengan kehendak Al-Quran dan Sunnah. Untuk menyeragamkan atau apa istilahnya ya, mengatur tidak parking suka-suka hati lalu dibuat. Dan untuk memudahkan, tidak digunakan tenaga manusia tapi meter diletak. Semua pendapatan itu akan digunakan untuk kebaikan masyarakat juga. Sekali lagi Ustaz ingin katakan, pihak yang wajib dipatuhi dalam surat An-Nisa 59, taatlah Allah, taatlah Rasul dan ulil amri dari kalanganmu. Termasuk tak ulil amri wajib dipatuhi? Oleh sebab itu, bagi yang tidak bayar parking, dia terkena dalam hal ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz pernah jumpa satu orang yang minta dibayar, jangan masukkan. Ustaz yakin ini penghisap dadah. Mereka ada satu alat sendiri untuk dijuluk. Allahu a'lam. Ustaz tak mau bahas bab ini. Tapi bila ditanya apa hukum Ustaz kita lari daripada tanggungjawab membayar kepada pemerintah? Hadirin dan hadirat, betul tak di negara kita ni ada income tax? Banyak tak orang berbohong dalam income tax? Tolong tanya mufti lah dalam hal ini. Seorang telah membayar yuran letak kereta untuk tempoh 1 jam. Ini masih lagi bayar parking, tetapi telah menggunakan ruang letak kereta tersebut melebihi expired time tanpa membayar yuran tambahan, tidak membayar saman letak kereta. Oh, ini saman pula. Hadirin dan hadirat, ketiga-tiga soalan ini berkaitan dengan mematuhi ulil amri. Ustaz hanya ingin berpesan, ulil amri selagi ia tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah, wajib dipatuhi. Wallahu a'lam. Minta Ustaz dan jemaah tolong doakan anak saya Nur Bariza binti Ja'far, mengidap penyakit yang perlu rawatan pakar di Kuala Lumpur setiap 3 bulan sekali. Beliau telah diposting sebagai guru di kawasan pedalaman. Kini telah membuat rayuan agar ditempatkan di Kuala Lumpur bagi mendapat rawatan pakar dan sembuh sepenuhnya. Minta semua jemaah tolong doakan. Sebelum doa, ada satu pertanyaan tadi secara lisan. Ustaz, ada yang mengatakan bahawa salat isyraq itu dia adalah package. Package maknanya, siapa salat subuh lalu dia berzikir sampai terbit matahari, lalu dia salat sunat, itu katanya salat isyraq. Package maksudnya mesti buat semua. Dia tak boleh dibuat secara berasingan di rumah, sebab itu bukan package. Boleh faham Ustaz? Ustaz diberitahu begitu. Ada ustaz-ustaz yang berpendapat dia hanya package. Adapun tak buat sorang-sorang di rumah, itu tidak ada salat isyraq. Hadirin dan hadirat, yang ustaz tahu datangnya salat isyraq ini, dia tidak hanya menyebut dalam package itu saja. Cuma kalau boleh Ustaz nak beritahu di sini, dan itu yang Ustaz tulis di dalam buku Ustaz yang insya-Allah sebulan 2 ini akan
selesai dicetak, himpunan salat sunat Rasulullah berdasarkan Quran dan Sunnah. Sampai di bab salat isyraq, Ustaz cenderung pada pendapat ulama dari India yang mengatakan salat isyraq sebenarnya dalilnya tidak kuat. Sebenarnya salat isyraq itu ialah salat duha yang dilakukan pada awal waktu duha. Hadirin dan hadirat, dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatul awabin. Salat awabin adalah salat duha yang dilakukan ketika anak unta lahir lalu menggelitik kakinya karena panasnya padang pasir. Bunyi hadis itu begitu. Tidak disebut jam berapa. Tapi bila padang pasir jadi panas, bila unta betina melahirkan anak yang baru keluar dari perut ibunya itu membuat kaki babynya yang masih kecil itu kepanasan. Betul tak menunjukkan matahari agak tinggi? Mungkin sekarang jam 11.30, mungkin jam 10.30. Itu namanya salat apa tadi? Awabin. Menurut Nabi, hadis sahih riwayat Imam Muslim, salatul awabin adalah salat duha yang paling afdal. Jadi salat duha yang paling afdal bila dilakukan pada awal waktu atau matahari tinggi? Salatul awabin. Oleh sebab itu, bila kita lakukan salat duha kan bermula dari matahari naik sepenggalahan, dan ukuran galah itu kan sangat relatif dan nisbi. Oleh sebab itu ulama mengatakan tengok saja waktu syuruk. Kalau syuruk itu jam 7.20 tambah 45 minit kemudian 8.30 ke 8 suku ke, disitulah masa mulanya duha. Dan menurut pandangan ulama tadi, salat sunat isyraq karena dalilnya tidak kuat, dia sebenarnya adalah salat duha yang dilakukan pada awal waktu. Ustaz lebih suka memberi nasihat jemaah, kalau selesai ini nanti tidak buat masing-masing niat duha sahaja. Wallahu a'lam. Kita doa bersama untuk adik kita Nur Bariza binti Ja'far. Mengenai cerita dari terbagi tiga kan fitrah. Kalau cerita tu yang cerita fitrah yang terlalu ekstrim, contoh kalau kita fitrah tidak boleh jatuh pada syirik atau itu kan. Kalau contoh kalau kita ada anak, bila pak anak saya tengok kadang kita anak kita seorang yang bijak dan kita kadang dapat tawaran untuk pergi ke sekolah tahfiz agama, tapi kadang kita tengok saya dia sayang kita hantar kita, bila nak hantar takut pula dekat sana makan macam-macam, sehingga kan anak tu akan masuk ke sekolah yang aliran biasa. Adakah ini kita dapat cerita fitrah boleh jatuh pada kategori lain? Hadirin dan hadirat, Ustaz tadi ada sebut 3 jenis cinta. Cinta karena Allah, bagus tak? Cinta bersama Allah, syirik tak? Dan cinta yang dibolehkan, cinta fitrah, cinta terhadap anak, ibu bapa dan sebagainya, cinta pada harta milik kita. Yang ditanya, bila kita cinta kepada anak keterlaluan, Ustaz, ini yang Ustaz tadi ada sebut, dengan syarat cinta fitrah ni dibolehkan, dengan syarat tidak keterlaluan. Cinta yang keterlaluan kepada anak, cinta yang keterlaluan kepada harta sebagai contoh. Kita jaga harta sampai tak berani keluar rumah untuk salat berjamaah di masjid, takut dicuri. Ke masjid kadang-kadang tak pakai selipar, takut seliparnya yang mahal itu dah keterlaluan.
Cuma yang ditanya tadi, Ustaz, andai kata cinta seseorang ayah atau ibu kepada anaknya yang cemerlang pencapaiannya sehingga dapat tawaran untuk belajar di tempat-tempat yang bagus, lalu tak mau dikirim, bimbang nanti bila anak ini dikirim nanti macam mana dengan makannya, macam mana dengan tidurnya. Akhirnya diletakkan pada sekolah-sekolah biasa. Bagi Ustaz ini dah termasuk keterlaluan. 2 hari yang lalu Ustaz ceramah di salah satu pejabat jaring dekat Mimos tentang topik doa para malaikat berdasarkan ayat Quran. Malaikat berdoa kepada Allah, ya Allah ampunkanlah dosa-dosa orang-orang yang beriman. Dan malaikat ni bukan sembarang malaikat. Malaikat Hamalatul Arsh. Pernah dengar? Malaikat pengangkat arasy dan malaikat-malaikat yang berada di sampingnya, ribuan jumlahnya, berdoa kepada Allah, ya Allah ampunilah dosa orang-orang yang beriman yang bertobat kepadamu. Ya Allah masukkanlah orang-orang yang beriman dan masukkan jugalah man salaha min abaihim wa abnaihim wa zurriyatihim, dan masukkan jugalah ya Allah dari kalangan anak orang-orang yang saleh dari kalangan ibu bapaknya, kaum kerabatnya, anak-anaknya, cucu cicitnya dan zuriatnya. Boleh faham maksud saya? Hadirin dan hadirat, betul tak malaikat tak pernah buat dosa? Betul tak Hamalatul Arsh sangat hampir dengan Allah? Setuju tak kalau Ustaz katakan sangat memungkinkan doa malaikat-malaikat itu dikabulkan oleh Allah? Di antara doanya, ya Allah masukkanlah hamba-hambamu yang beriman yang bertobat kepadamu, masukkanlah ya Allah mereka bersama dengan orang-orang saleh dari kalangan ibu bapa, kaum kerabat, zuriat, anak cucu cicit mereka yang saleh, yang saleh. Nah sekarang ini karena kecemerlangannya dapat tawaran ke tahfiz Al-Quran, markas yang memang bagus, hanya takut anak makan tak sempurna. Betul tak markas tahfiz Al-Quran ini akan mencetak anak jadi anak yang saleh? Beza tak? Macam mana? Macam mana? Bila disebut anak ini, dia termasuk laki-laki dan perempuan. Tak ada beza. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila mati anak cucu Adam kan semuanya terputus kecuali 3. Selain sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, lagi satu, waladin salihin yad'ulah, anak yang saleh. Itu sebabnya Ustaz selalu katakan Arab English lebih dekat berbanding anak Melayu. Walad ini maksudnya child. Dia bukan son, bukan daughter. Dia gabungan. Nabi tidak sebut ibnun salihun, itu son yang saleh. Nabi juga tidak sebut bintin salihatin, tak. Walad maknanya termasuk di dalamnya laki-laki dan perempuan. Usahakan agar jadi anak-anak yang saleh. Begitu. Oleh sebab itu sampai tidak antar anak karena takut makannya tak begitu, itu sudah lari daripada cinta fitrah, itu sudah keterlaluan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna wa awladana wa zurriyatina jami'an min ibadikal muwaffaqina bihifzil Quran. Ya Allah, jadikanlah kami dan anak-anak cucu cicit kami ke dalam golongan orang-orang yang memahami Al-Quran. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tunazila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah wat taufiq was salamata wan najah wa shifa an kulli da an
Nur Bariza binti Ja'far khasatan birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kiranya engkau limpahkan kepada kami semua rahmatmu, berkatmu, ampunanmu, keselamatan, kejayaan dan taufikmu, serta hindarkanlah dari kami segala bentuk penyakit yang kami alami masing-masing. Begitu juga penyakit anak-anak kami, zuriat keturunan kami, lebih-lebih lagi penyakit yang dialami oleh Nur Bariza binti Ja'far. Sembuhkanlah penyakitnya ya Allah. Gerakkanlah hati orang-orang yang punya otoriti untuk meluluskan permohonannya agar dapat pindah ke Kuala Lumpur untuk memudahkan rawatan penyakitnya. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.